Om Swastiastu, Man. Om Swastiastu, Ngut. Engkén kabarné, Man? Jeg makelo ja Nyoman ajak icang sing taén maan ngorta-ngorta di Balé Siskamlingé. Kanti mimpi rindun icang makita ningeh munyin Nyomané. To iwasin, Man. Kanti jeg buu tur sengir mangsit mabonceh cicing duén Balé Siskamlingé. Wéh, misi nakon kabar berita masih cai, Ngut. Ya jelas lah, Man. Kan to pertanyaanné paling populér ento ketika iraga tumbén ketemu, nakon kabar lah. Yan unduk kabar, Ngut. Si kabar wa sedeng benyalatig tur uug maglaturan, Ngut. Yaik. Dadi bisa kéto, Man. Dingeh orta Nyoman bareng koné dadi anggota KPPS dugas pemilu ané suba liwat ten, Man. Bareng dong bareng, Ngut. Suba ya bareng, men engkén kabaré, Man? Gajiné suba cair? Wéh, bungut cainé, Ngut, jeg galir ngalilir. Yan urusan pipis jeg encer makocer-koceran, misi ngomongan cair segala. Nah, maksud icangé, yén suba cair, Man, kan jelas suba icang cara nyongkok di sampingin pancor matatakan ban batu. Jeg jelas tur pasti masih icang bakal maan ciprat jani, Man. Apang nyak masih lengut, gebo tur nyanglo ortané, Man. Jeg beliang arak telung botol dén, Man. Mari kita berhappy-happy ria, Man. Wah, tuh, tuh. Loh, kok Nyoman aduh-aduh? Sorry nyén, Ngut, jeg beribu-ribu sorry waé. Gaji KPPS dong suba cair. Man? Masalahné jani suba telah cara silap Méng Buta, kedas galang maglandar amah tuyul gundal gandul. Amah tuyul engkén maksud Man ngortané? Jeg sial ja nasib wané, Ngut. Mula mirib pengaruh hari buruk tegak oton wané ngranang. Jeg pragat uyak kala suung gén mamurti. Dadi kema lakon ortan Mané, Man? Jeg kanti nyinggung pengaruh tegak oton pramisi. Kadén anak aluh dadi anggota KPPS ento, Ngut. Man? Ban tergiur dingeh maan bakal gaji 1.100.000 rupiah ento. Man? Béh, keneh wa jeg suba riang gembira ria. Cara tepén durian runtuh asan nyadua, Ngut. Jeg sing buin wa berpikir panjang, jeg bakal sanggupin. Ulian tergiur apang taén dalam sejarah idupé nampi gajih. Man, apa duén petugas KPPS ten, Man? Ah, da suba cai buin matakon unduk tugas-tugas ento, Ngut. Pokokné bagi wa jeg seriwet. Seriwet ento? Seribet-ribet, seruwet-ruwet. Masalah besar né, Ngut. Apa ten, Man? Ya suud penghitungan suara di TPS ento, Ngut. Né calon maan suara moné, ento calon maan suara monto, to bakat itung to lantas jumlah-jumlahné ento. Jeg tondén ratu ben jumlahan wa jeg langsung koma. Kok koma engkén maksud Nyoman nyatuané? Sing inget kén awak pingsan. Pingsan? Pingsan. Masalahné sebelum hari pencoblosan ento, Ngut, suba 3 hari masih wa misi magadangan kotak suara pramisi ento. Mara inget-inget wa jeg dapet suba jeg di rumah sakit wa misi maimpus. Cék tensiné nu tuah 70 koné masisa ento, Ngut. Misi lantas kos masih 3 hari di rumah sakit. Ya, nganti misi opname, Praman. Men anggota KPPS ané lén to engkén kabarné? Liu masih pingsan cara Nyomané bareng? Wah, sing ngerti, Ngut. Timpalé ané lén to jeg béda pesan, Ngut. Jeg segar-ogar-ogar makejang, Ngut. Yan dadi bin koné idih apang terus bin buin pemerintah koné ngaé pemilihan umum. Apang terus koné ngidang dadi anggota KPPS, apang tetep terus koné masih maan gajih. Bebedag poléng. Yan suba tulis idat wa jelék, kija aba jeg pragat ja masih nepuk kéweh. Ah, da ento seselina, Man. Men jani unduk tiga botol ento, Man, ngidang asan to, Man. Kangguang minum tipis-tipis dén, Man. Apang nyak gebuh nyangluhan dé ortané, Man. Cai jelema sinting né, Ngut. Timpal mara suud opname buin ajak cai minum arak. Orang suba gaji KPPS suba telah amah tuyul gundal gandul. Ngudiang amah tuyul raos Nyoman? Kéngkénang sing amah tuyul adané to. Wamané kén duén tapi pipisné sing tepuk. Suba ya telah anggon biaya pingsan di rumah sakit. Orang suba pengaruh kala suwung mamurti, Ngut, ci bengkung. Kija aba awaké jeg pragat suwung mangmung sing nepukin apa. Tuh. Péh jeg mula sial ja nasib Nyomané, Man. Yan pikir-pikir wa, Ngut. Jeg liu ja masih biaya ngaé pemimpin to, Ngut, toh. Asané yan jumlahan té makejang biaya pipis ané beredar dugas pemilihan umum ento. Au. Bah, jeg bertriliun-triliun asané to, Ngut. Tur kudang ton beras kadén pra anggoné bantuan sosial to, Ngut. Nganti Bapak Presiden pra terjun langsung bersibuk-sibuk ria bareng ngedumin beras ngenah di siaran TV né. Jani suud pemilu dadi sing ada buin anak ngedumin beras, Ngut. Kan jani penting bantu rakyaté tekén beras, mumpung harga berasé mahal. Dong kéto bener to, Man. Tapi cang sing ngerti, Man, nyanan pelih bungut cang nyatua. Mula kéto ya mahal biaya demokrasi to, Ngut. Ngaé pemimpin duén liu biayané. Tur masalah besar né, Ngut. Apa buin to, Man? Benehné suud pésta, benehné raga gembira ria. Man? Né jeg tetep suud pésta jeg pragat misi ricuh. Misi buin gugat ke MK koné. Sistem sirekap koné bermasalah. Dugas di sekolahan makejang rapotné matematika maan ji 8, ada ji 9, bahkan ji 10. Man? Tapi nyumlahang hasil pencoblos ento, dadi jeg ribet ruwet, Ngut. Né koné suarané ada membengkak, ada ngorang suarané ilang. Nganteg di pusat, jumlah suara dadi jeg ribet. Sing patuh caran nyumlah angka cara di TPS ento ngajak di KPU pusat ento, Ngut. Ah, yén unduk ento cang sing ngerti, Paman. Icang kan sing bareng dadi anggota KPPS, pecer Nyomané. Ada ngusul di ngawa angket promisi. Unjuk rasa tetep majalan. Jeg ribet ja asan sistem demokrasi né, Ngut, oh. Sing dadi da buin jina pemilihan umum buin, Ngut. Ngudiang kéto, Man, iraga kan negara demokrasi. Jeg langsung dén ba angkat, pang sing jeg ribet. Lén liu nelahang biaya, lén jeg pragat kacau. Masyarakat terbelah karena beda pilihan. Lén liu masih calon legislatif masuk rumah sakit jiwa, ulian depresi wiréh sing lolos. Men yan angkat langsung, men nyén langsung angkat dadi pemimpin, Man? Ya jelas lah, ané dueg-dueg mimpin lah, Ngut. Masalahné, Man, anak makejang merasa dueg tur merasa mampu untuk memimpin jani, Man. Oh. Justru ngancan gumi maju, iraga jeg merasa ngéweh-ngéweh, Ngut, oh. Ngomong-ngomong, dugas pemilihan umum né, nyén calon presidén pilih cai, Ngut? Cang dong milih janggar, Man. Men Nyoman? Wah, kan jelas milih Prabroro, Ngut. Soalnya iraga ajak goyang terus. Men apa ja liu masalahné, pokokné ja goyangin duén. Kéto solusiné jani. Masa kéto, Man? Nah, coba cai ajak somah cai né jumah, yén ada konflik, ada masalah. Oh? Coba cai goyang yo. Jeg pasti happy. Aduh. Nyoman tondén minum arak, apa Nyoman jeg suba oléng. Tapi di ngorta menang koné Prabroro dodon, Man. Kan berbunga-bunga atin Nyomané, Man. Jagoan Nyomané ternyata menang. Apa urusané berbunga-bunga to, Ngut? Kan menang, Man. Diapin menang gaji KPPS wa jeg masih tetep ludes. Diapin menang, diapin kalah, Ngut. Iraga rakyat kecil inget, Ngut, sing ada pengaruhné to, Ngut. Ngudiang sing ada raos Nyoman, Man? Untung secara langsung né ajak wa sing ada, Ngut. Kan sing mungkin po mara Pak Prabowo menang bakal langsung mangkat dadi menteri, Ngut. Joh asané kisah-kisah to, Ngut. Dong kéto saja, Man. Tapi wah yakin seyakin-yakinné kéto. Apin nyén tah dadi pemimpin jeg tetep ja utang negara jeg pasti ngeliun. Loh, kok bisa kéto, Man? Jangan malu. Ngomong-ngomong, kuda suba jani negara iraga to ngelah utang, Man? Yaning ento bakat sambatan bisa-bisa tengkejut cai, Ngut. Tengkejut kéngkén? Memangné kuda suba ngelah utang negara iraga, Man? Dingeh orta si kabar burung né, pang sing wah pelih. Jani mé suba buin nambah to, Ngut. Mih. Oh, sing memih cai, Ngut. Utang uli pidan monto liuné, Man? Pokokné uli ilu negara iraga ento jeg mula ngelah utang. Sing ada pemimpin berikut nané ngidang ngelunasin utang to, Man? Pokokné wah ngomong kenyataané, Ngut. Pokokné setiap nyén ja dadi presiden, kenyataané pokokné ja nambah utang untuk membangun program-program calon presidené ané masepuk, makudus, pasuandus ento. Pokokné sing ja ada di program ento misi siap ngelunasin utang. Pokokné kenyataan di subané menjabat, jalan satu-satunya ané paling gampang tur bypass, Ngut, apang nyak program itu berjalan lancar. Oh. Jeg nambah utang kén menaikkan pajak. Tapi ngelah utang monto to, Ngut, bagi anak ané negak beduur-beduur ento, termasuk masih dalam zona wajar-wajar kon itu, Ngut. Karena kenyataanné negara iraga tetep masih koné ngidang mayah. Suba ya ngidang mayah, sing medik-medikan bener utang negara iraga, Man. Ngudiang malah ngeliu-ngeliuan? Suba ya buin nambah utang untuk melancarkan program, kan jelas ngeden-ngedenan utang, Ngut, éngkén ci? Bah, yan kéto sing ngidang ngomong apa pacang, Man? Kéné nah, Ngut, ci nah pok dadi presiden, Ngut. Ngujang cang? Kan maan ci bisa buin nambah utang itu, Ngut. Masih ci yan suud dadi presiden ci kasing mungkin urin ngelunasin utang. Nyén ngelunasin? Rakyat aja kan ngelunasin to uli pajak. Oh, ah, iraga rakyat kecil sing depok nunduk iraga, Man. Ento mirip urusan anak wikan-wikan to, Man. Icang ngomong kenyataan. Jani to harga barang jani makejang mahal, Man. Wiréh harga rupiah ulung maglebug, lapangan kerja jani semakin sulit. Tapi, Man, yan tulus Pak Prabowo dadi presiden, kan dingeh orta ada program makan siang gratis, Proman, bagi anak-anak. To kan program super-super asik to, Man. Apang bedik endi beban masyarakaté? Program itu dong asik, Ngut. Tapi cadangan dana koné untuk program itu tondén ada koné. Nu masih mikir-mikir bapak-bapak di duur. Dija ya bakal alih sumber danané ento? Men dija koné alih to? Apa subsidi BBM cabut? Ya, ik. Apa dana BOS murid-murid dianggo? Wéh. Apa pajak buin penékan? Ya, ik. Apa dengan jalan nambah utang negara buin, Ngut? Aduh. Aduh, Man. Dadi jeg pengeng polon icang ningan, Man. Ah, da cai pengeng tur ribet-ribet, Ngut. Pokokné saran wah dingehan. Éngkén? Pokokné jeg goyangin aja, apang sing stres.